24th edition Hornbill Festival jua kali 10th of December Kohima te culminate kuri loise. Aru etia alag alag district te night carnivals khan chuli ase. Aji ami khan Urban Haat Dimapur te ahi kena ase aro Merangkong Tsir Tolongchem Dimapur pra Carnival aro Expo organize kuri kena ase. 11 December, that is aji pra shuru kurina 12 December, 13 December tak. Aro yate Expo te bishi exciting games, KFC, Domino's, food stalls, games, face paint, bouncy house and many more likhi kena ase. To bacha khan etia school khan khotom hoi ase aro families khan bahar te jai kena fun time ekta lagile etu Urban Haat te ahi kena enjoy kurile bishi bhal hobo. Ahibi Merangkong Tsir Tolongchem Dimapur logote takhan laga carnival aro expo laga opor te olop ami khan huta huti kuri sabo. Ma'am, time dia karne bishi khushi paise. To etu Merangkong Tsir Tolongchem Dimapur pra juntu etu Carnival Expo organize kurise, etu laga maksad tu olop koi dibo. Okay, first of all, thank you so much, Global Window. Apni khan aha karne bishi khushi paise. Aro ami khan etu organize kura tu mohan la maksad tu ki ase? Whole year mohan nijor nijor laga life te, nijor nijor laga kam te busy thake. Bacha khan, families khan te bi time dibo napare. Friend circles khan te bi time dibo napare. To etu raini Christmas season laga nam pra ami khan yate ini family time, friend circles khan logot eki logot ek bar hoile bi quality time spend kuribole laga mohan la maksad tu etu ase. To like mohan yate Domino's khan, KFC khan bi ase, like indigenous food khan bi ase. You can have dinner also. Aro like for kids also games khan bi bishi ase. Aro alag alag khan bi ase. To ami khan ini ami khan request kuri ase, ami khan sob manu ahi kena yate ek bar hoile bi ami khan la time spend kurile etu hi ase, etu bishi khushi pabo. Aro apuni khan aji, that is 11 December pra shuru kurina 14 tak thakibo koi ase. To timing tu kiman baji hobo aro rati te bi kiman baji tak thakibo, etu olop koi dibo. Okay, mohan 10 to 11 to 13, 3 days. To timing tu 3 PM to 10 PM tak thakibo. Aro yate ekta to dusra eku ena nai, khali family khan karne nohole bacha khan ani kena khelibo pare. Like no doubts na mohan yate to. To etu ini mohan busti manu khan karne bi yate organize kura to mohan ekjon ekjon ke bi mohan bonding karne strong hoi jai. Najana thaka khan log napai na, whole year log napai na thaka khan karne bi eki log mohan bi 2, 3 days ahead pra yate kam kuri ase. To mohan laga bonding bi strong hoi ase. To etu nishina mohan la bhabna to etu hi ase. Aru alag khan karne bi ena ahi kena dur dur te near and far ones etu khan bi ahi kena tate eki log yate ek bar jama kurishe hoile, time spend kurishe hoile, etu ami khan bishi etu ekta blessing nishina mohan khushi pabo. Acha ma'am, bishi night carnival te ami khan saile gambling thake aro mudu khan, local mudu hobi company laga etu khan bikri kura ami khan dikhi ase. To etu Merangkong Tsir Tolongchem pra organize kura carnival aro expo to ki alag hobo? Ami khan yate tu hoile khali families khan karne. No alcohol, etu khan eku nai de, local khan etu khan eku nai. Khali mohan family khan. Etu ini mohan bhabna tu etu hi ase. Families khan kina ahi kena get together kuribo, ekta quality time spend kuribo, nohole alag dusra khan eku saman cheez biya eku nai. And then gambling ase na nai? Eku nai, etu khan eku nai. Khali games. Bacha khan karne aro dangor khan karne games, chutu mutu khan, etu khan ini, etu khan hi ase. Thank you, ma'am. Okay, thank you so much. To apuni khan huni paise, Merangkong Tsir Tolongchem Dimapur media coordinator pra koa to, takhan etu carnival aro expo organize kura laga maksad to whole year sob individual hobi family busy thake. December month te ekbar unite kore. Etu para takhan etu time te ekbar family time thakibo karne takhan etu carnival tu organize kurise koise. Aru etu carnival te bacha khan karne games alag alag ase, aru etu hi nohoi kena eateries, alag alag food, indigenous, aru Domino's Pizza, KFC khan sob reasonable price te bikri kuri ase koise. Aru games khan stall te apuni jitise koile exciting prizes khan pabo koina takhan koi ase. Hoile most importantly, media coordinator para koa toh, takhan etu laga Carnival Expo te gambling nai, nohoile modu bikri kura ekku nai koise. So, family time karne ekta jaga bishi bhal hobo nishina ami khan dikhi pai ase. Aru most important thing tai koa toh entry fee toh free ase koina janai dise. So, apuni khan la families khan birabo jabole karne jaga bhal ekta bisari ase koile Urban Hut Dimapur te ahi kena Merangkong Tsurto Longchem Dimapur para juntu Carnival Expo organize kuri ase. 11 December 3 baji para shuru kurina 14 December rati 10 PM tak thakibo, aru every evening 3 PM para gate khulibo koina janai di ase. Itya karne imane. For more updates apni sai thakibi Global Window.